Iwacu Estate. Iwacu Estate. Iwacu Estate. Ubuzima bworoshe, gukorohereza abenegihugu no mu ishusho ritangaje ry'igihugu. Isi n'amakungu byadusuzuguye kenshi. Uyu niwe mwanya ngo bamenye ko atagihugu ciza gitangaje nk'Uburundi. Ngizi inyubako z'akaroruhore. NBCO ifatikanje na HND. Tuzane mu gisagara ca Bujumbura. Ivy'Abarundi bose atanumwe avuyemo. Nta mutunzi, nta mukene. Twese ni iby'iwacu. Aha ni muri Sokaritsiye. Ahagiye kubaka inyubako z'akataraboneka zizoronswa bose ku giciro gitoyi cyane. Barundi, Barundikazi, namwe Barundi muri mu mahanga, zivukana n'iyonka. Mu kuba mu wa mbere muzoronka izo nyubako z'agatangaza mutarutse cyane. Akabijya rero, uzogirwa amahirwe yo kuba muri Iwacu Estate ntazokunguka kuba mu nzu nziza gusa. Hazoba harimo imiduga iborohereza kwiyunguriza mu kazi ndetse n'ahandi hatandukanye. Hazoba hari ibitaro ndetse kugira ngo mworoherwe kwivuza. Hazoba hari isoko ryo gusumira mu mutarushe. Ikibanza cyo kwivuna umusase. Tutibagiye ko ibarabara ryaho rizoba riyagayaga nka rimwe tumenyereye mu mahanga. Nyarukira ku biro vya NBCO kumwe na HND, mwironkere inyubakwa z'akataraboneka, canke mutwakure kuri 62 51 86 77, canke muce kuri email yacu ya nbcohd international real estate@gmail.com. Iwacu Estate, tube mu ndoto zacu.